ប្រទេសណាបង្កើតឡើងដោយសារសហរដ្ឋអាមេរិកអាចបំផ្លាញដោយក្លេអែកូរ៉េខាងជើងបានដោយរបៀបណាបើសង្គ្រាមផ្ទុះឡើងអាវុធណឺត្រុងអាវុធគីមីនិងអាវុធជីវសាស្ត្រសុទ្ធតែជាអាវុធដែលមានលទ្ធភាពកំទេចភាពរស់ទាំងអស់នៅលើលោកយើងនេះបានយ៉ាងងាយអាវុធទាំងអស់នេះគេហៅសាមញ្ញថាអាវុធប្រឡាយលោក ពិភពលោកមិនបានចាត់ទុកថាអាវុធប្រភេទនេះសម្រាប់ការពាររដ្ឋនោះទេប្រទេសណាបង្កើតឡើងប្រទេសនោះចង់មានគោលដៅតែមួយគត់គឺការយកគំរាមឬក៏វាប្រហារឲ្យវិនាសសត្រូវសូន្យសងម្ល៉េះហើយពិភពលោកបានព្យាយាមរឹតចំណងមិនឲ្យមានប្រទេសណាបង្អួតឃ្លាវខ្លាខ្លាំងពេកនោះទេដោយសពីវុធប្រឡាយលោកទាំងអស់នេះទើបប្រទេសណាដែលមានកម្មវិធីអាវុធនុយក្លេអ៊ែរត្រូវបានក្លាយជាមុខព្រួយនៃការស្នើឬដាក់សម្ពាធឲ្យចរចារំសាយអាវុធទាំងនេះ បើប្រព្រឹត្តទៅរួចអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រនិងវិស្វករនិងព្យាយាមបំបែកក្បាលនុយក្លេអ៊ែរដកគ្រឿងនុយក្លេអ៊ែរប៉ុន្តែវានឹងធ្វើឡើងនៅក្នុងដំណាក់កាលមួយដ៏វែងឆ្ងាយយូរចំណាយពេលយូរនិងស្មុគស្មាញបន្តិចយ៉ាងណាក៏ដោយក្តីរឿងនេះមិនចោលជាបញ្ហានោះទេប្រសិនបើរដ្ឋាភិបាលប្រទេសនោះមានសុឆន្ទៈនៅក្នុងការព្រមរំសាយចោលនូវអាវុធនុយក្លេអ៊ែរ ប៉ុន្តែមិនដូច្នោះទេកូរ៉េខាងជើងឯណោះគឺមិនព្រមនឹងផ្អាកទាំងស្រុងឬក៏រំសាយចោលកម្មវិធីអាវុធនុយក្លេអ៊ែរណាមួយរបស់ខ្លួននោះទេទោះមានការចរចាច្រើនលើកច្រើនសារជាមួយនឹងមហាអំណាចក៏ដោយក្តីហើយថែមទាំងបានលួចបាញ់សាកល្បងឥស្រាអែលស្រានទៀតផងទោះជាបង្ហាញឬក៏មិនបង្ហាញចេតនាក៏ដោយក្តីសម្រាប់កូរ៉េខាងជើងគឺត្រូវបានជំរុញឃើញថាមានគោលបំណងអ្វីទេក្រៅតែពីការបង្អួតអនុភាពយោធាការគំរាមកំហែងសន្តិសុខចិត្ត ខាងនៅក្នុងតំបន់របស់ខ្លួនដោយការពីសម្ញនៅថ្ងៃទី22មិថុនាស្ថានទូតកូរ៉េខាងជើងនៅក្នុងមូស្គូបានលើកឡើងពីអាវុធនុយក្លេអ៊ែររបស់ខ្លួនថានឹងអាចហោះទៅកំទេចប្រទេសមហាអំណាចលើគ្រប់វិស័យគឺសហរដ្ឋអាមេរិកប្រសិនណាសង្គ្រាមរវាងក្រុងព្យុងយ៉ាងហើយនិងក្រុងសេអ៊ូលអាចកើតមានឡើងដោយប្រការណាមួយមែននោះ បើជាអាវុធនុយក្លេអ៊ែរដែលកំទេចសហរដ្ឋអាមេរិកបើជាអាវុធនុយក្លេអ៊ែរដែលកូរ៉េខាងជើងតថ្លៃខ្ពស់តើសហរដ្ឋអាមេរិកអាចមានវិធីសាស្ត្រណាទេនៅក្នុងការកំទេចចោលអាវុធនុយក្លេអ៊ែរនោះក្នុងពេលសង្គ្រាមនេះជាការប្រែសម្រួលអត្ថបទស៊ើបអង្កេតបែបយោធារបស់សារព័ត៌មាន The National Interest ដែលនិយាយពីរឿងរ៉ាវទាំងនេះមន្ទីរប៉ងដឹកគុនបានបញ្ចេញនូវសៀវភៅមគ្គុទ្ទេសក៍មួយអំពីប្លង់ដែលសហរដ្ឋអាមេរិកអាចនឹងកំទេចអាវុធនុយក្លេអ៊ែរសៀវភៅមគ្គុទ្ទេសក៍នោះមានលេខបោះពុម្ពផ្សាយ 340 សៀវភៅនោះមានឈ្មោះជាភាសាអង់គ្លេសថា Combined Arms Countering Weapons of Mass Destruction ដែលប្រែសេចក្តីជាខេមរៈភាសាថាសមាហរណកម្មសពាវុធកំចាត់អាវុធប្រឡាយលោកសៀវភៅនោះផ្ដោតទៅលើការពិពណ៌នាជាមូលដ្ឋាននៅក្នុងប្រតិបត្តិការប្រយុទ្ធនិងអាវុធប្រឡាយលោកដែលត្រូវកើតឡើងពីក្រុមទាហានកងពលតូចជាមុនត្បិតថាសៀវភៅនោះមិនសម្ដៅជាពិសេសទៅកាន់កូរ៉េខាងជើងប៉ុន្តែអនុសាសន៍នៅក្នុងសញ្ញលឹកចុងក្រោយគឺអាចជាទម្រង់ដែលកងទ័ពដើរ
ការប្រម៉ាញ់រោគអាវុធនុយក្លេអ៊ែរជាការធ្វើឲ្យសត្រូវប្រាជ័យការវាយបំបាក់សត្រូវមានគោលដៅចុងក្រោយគឺកំទេចកម្លាំងគម្រាមកំហែងហើយនឹងដាក់លក្ខខណ្ឌដែលអនុញ្ញាតឲ្យកងទ័ពបច្ចេកទេសរបស់ប្រទេសគូប្រយុទ្ធនោះព្រមចោះចាញ់ខ្លួនហើយប្រពល់នៅប្រព័ន្ធសម្ងាត់អាវុធនុយក្លេអ៊ែរនោះហើយធ្វើការសន្សំដើម្បីកុំឲ្យមានការលួចដឹកជញ្ជូនសហភាពអាវុធទាំងនោះចេញហើយធ្វើយ៉ាងណាវាប្រហារចំណុចដែលងាយរងគ
stock. Bây giờ mình tiết America mê được nông chung nón cơ có ai riêng sâu bán vì bảo vệ sao robot lựa cho W. Bush đại lúc mình bắt đầu chỉ khăn tế lựa cả việc bảo hại dù thi này bảo tế đảm biến đảm vốn nuclear bảo ai nâng biến mà hôn rái bạc bỏ thương con đòi chi vất sạch lục cứ bắt đầu lựa cả để thua ai rốt nụ đủ rồi lộn tư vinh hai căn cấp đảm bảo nào vốn nuclear ai mình sẽ bảo tập hiểm nếu không chấm nói nụ bảo tập bắt cả này mình mến chanh bị con bốn mùi cắt đập tôi nụ tế cứ chanh ngầm bì sẽ bảo tập hiểm này dịch đây xâm rai chất nâng cả nụ vốn bị thân nạ lùm đáp lưu bóng phật chấm bùa dô thiết chẳng bây bảo phết đàn cục đàn tức năng đàn là các xã rõn ẩm rích ai đừng bắt đầu xâm khán nơi không cả bình chu nâng bình chánh dô thiết đàn cục đại chi nẹ cắt con đồng rõng tức cô đai trong một phát hài hỏi nà có chai chinh chi đọc rằng bây cách ca không bị sai đáy đại ai miên chú ưu tờ hó cứ cả thuốc giang ná bóng bay nâng rụm lệch tức ai miên sở bắt tập hiếp bóng phát nâu xa rật thiết đại cụ thân nạng không có bà là à vút nơi khá lệ é cổng pra pra mở đồ công bị trí, cổng đạp bỏ ra miễn, cổng lùi chả lát ở vật chanh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và bàn nay nằm tiết thá. Có miễn bị bây giới nà rưu tiết đại con bố tối ai cắt đọc đạp sản lạc đại trên đào ca xâm rạch bàn phong đá cứ đôi chìa. Cả chấp dụng rụp hiếp này thì thắng còn cầm làm bảo đạp ở vụt bảo dứt nâng cả bia rồi bảo sợ thấy bị xài bằng toàn xe bằng cóng rồi hốt đo ca cầm nót xài bằng toàn khả dù ta xa con đi bị chăm bằng bầy cóng nước nâng ca châu từ cực rống bê đại thể hiện sợ thấy cho lòng cắt bia đồng nạ ca muối tơ đồng nạ ca muối
Krom tọp thamai chướng trơi thua dạng ná, chạp dọc bà rà miên bì ká chả lát à vụt chi bà sát, à vụt kì mì, nơi kì lè tăng ọ núc, hay bà rà cô chun tìp nạng nghe CBRN. Tìp nạng nghe CBRN cư chơi con còm lăng dự tà sát, tốp tô nâng à vụt kì mì sát, chi bà sát nâng nơi kì lè. Krom tọp thamai chướng rọ bọ con ní, kò trơi tà cầm nót ẩm pí, rôn chạc đại trơi bàn kì bọ bóng, rít bằng chun ẩm pí tân nây nây tùm hống, sạc ngàm bập hiếp bê bà lý. Đảm bây thuê cho cầm nón hết hai từ hôm phát còn lại rung chạm nụ tạm đồn. Hai CBRN còn nâng bình chun sẽ nhá ông Pi Kim bị xa này rung chạm nụ từ ai krom con tọa thầm hai chướng. Cho bằng can cầm lãng từ cầm tích rung chạm nâng mũ là than rộng bật tọa sạch trớ. Đảm bây cầm ai sạch trớ miên ti tăng cho chướng nà mùi tiết về rụi rõ chạm đọa tọa chênh. Giang nà Amrik thọa bia đầm lái tăng bị chân năm Pipon đọa bằng bày tha có rơi khăn chướng miên prapon ca bia giang ra nâng chạm sạch lăng. Bần tay tọa thầm hai chướng vĩnh cư miên phiếp chạm. Cũng rất nâng mình sẽ biến giảm mặt tập hiệp. Amrik ai còn tại tùm lẽ cọ bách nâng viên bằng hàm mì xíl rưu có bánh phòng tạm nề viết từ căn đồng bọn chùm nôn bí cư mà đông chân này của rây kháng chứng nâng Ohio. Đại phần sạc cảm Amrik ai bà mì xíl chùm nôn tại bà mùi rơi cọ bách tại bà nó cư rực rồi. Đi chạy cả bóng phòng mì xí thông mặt đá rưu có con tốp đá đáy ở rộ bọc của rây kháng chứng. Rồi biết đại Amrik ai bóng phòng nơi khởi ea của rây kháng chứng nốt cư bằng phải khăn nát từ lưu ca bà mô ca sớp bài trả cam này đầm bón à vốt bỏ lại lúc tăng nụ. Hãy rập ổ dược à vốt thủ dạng ná, mình ơi miếng ca bác tùng khách xa được thiết kỳ bị kháng ở rưu cọ bài kia bị sự xa cam rập bỏ viên nụ tế. Rụi bóng play rung chạy stock thuốc nâng phần lất tăng ổ nụ. Thế nế sẽ bắt tập hiệp khu, rập bỏ bởi chi chôn nơi tì nụ. Nâng bỏ mô dược à vốt nụ kê e tăng ổ nụ tự đầm con nơi lưu tạc đầy xa rõn ám rích. Rưu cọ tạc đầy này bỏ tê xa mất đài nơi mà đâm đ biến ca bởi bà rõm ông bí phép khô khớ nâng ca bóng biên cho bạp sân kriêm. Anh nội sinh hà tư con giờ nếu bán dược chất thúc đạc chìa kháng lang vinh ông bí mà nụ sát thòa. Cả bà vượt nơi khá lẽ, trở bàn cầm nọt thá bóng biên cho bạp ổn trả chít, vấn tái bóng biên ca ham, mình ai miên nụ tì, đò rạp ná mình rích sai ở vượt nơi khá lẽ. Paul Amrik bàn rạ xá nâng bà càng chọc khuôn tới nâng cô ca ní, nơi khăn niêm chìa bà tế đặc nôm sản đập thân hợp bì phộp lốt, bằng cách lãng tăng bì chân nằm mùi vòm rạm bồn rồi xài sắp rằm, chìa xa mai ca trong khỏi. Thuây bà xa rạp bà mê National Interest, anh thá, Amrik khuôn anh cư mần toàn đơn cho bà thả tá ở vốt nơi khá lẽ, rõ bà cô rê kháng chương trợ bàn rạ xá tục nơi tì nà nụ tế, có bần tay ca tổ tua bàn tùm nục chất bì rõ bà ca trả răm Amrik tớp ai dọc miền cao và miền thá cả tu căn thầy du nơi cao về thiệp vốn nơi khlea có rơi hàng trương cứ căn tại thua ai pro tê mui ní các anh các áng bàn chất có ớt cửa tôm nâng bị bạ vơ từ rốt tóc cho cha nà mui bằng tịch có bàn tài xa ở rốt ẩm bệnh thamay ní có bàn ẩm piêu về níu ai chấn nôm chất có rơi hàng trương đào một rốt lời trời vĩnh đám bay bằng chia bị cạp tu pro đáp ở vốn ngân thường.